Wa alaikum salam, wara moran ko in Traoré no. Wa anke ɲi meni xaramoxo ɲi yo. Yaxaru hilli wa anke maxa, ke bane wa an xilli, ke bane nta an xilli. An ga na kerdi ŋara i soro hilliya. Masalan, anke nda kerdi ŋara yaxaru ku soro hilliya. Bo yaxarin bane ke, an ga ra kerdi be wara ya, wa an xilli tayi, a wa ɲaana forfait ŋa, a wa digamunu tayi. Ke bane yimme, kerdi ɲimme daga yimme. Donc, ma kerdi ŋa ɲamene, wala ma kerdi ŋa hoyena, abada ma misan sixiya ŋa, a man xiri, a man bippe. Donc, a ken ŋa na, a ken paju ŋa na kiɲan ke ŋa ni ta, donc, a na kerdi ŋutu ta, ni hajun ko an da ta ɲame. A hajun ta masalanŋe, a hajun ta xantande, har an ga na xasu tummi ɲa, haju ga mare, an ta n xilli, an ta misan si walla ŋa. A ku ɲimme do Alla naxa kulla ɲaana bane. A, o xaramoxo, ku benu ga ra deban girindi ken digame xanne maxa, ku ɲimme do Alla naxa, ku ɲaxaru ra ɲaana bane. An ta xawa na kerdi yimme waray. Wala, an ta xawa na kerdi yimme waray. An na ken toxono ti yimme kundu ɲe ta, ga na n xiri nanti musaqabe, an na ken danŋe kata ɲame, c'est tout. Wala, ga na liga an da ga na Alla indo ke vocal dangini ni katiya. Ti yaxara deban girindi vocal be xanne maxa. Ti n ke ti, junubu kusu nta ŋa. Yaxaru hillanan ke maxa, ke bane wi kerdi ŋutu a wa an xilli. Bito lisiki a ga na hama a wa an xantana. Ke wa na ŋoni xasu tummi, xasu naxati. An ta tinanda har salamu alaikum. Har an ga na kerdi ndeŋe, kerdi ke wa, a wa kerdi ke bini kuta tana, an ta n ken xilli, an ta misan si walla ŋa. An ke ɲimme do Alla naxa. Sere wa hamini ken kerdin xibare. An ta kerdi pusi o, an ta kerdi foho walla ke ŋa. Wala, ke be ga n xilli, ke be haju ŋa maxa, an ga n kerdi ŋa la har bane nta ŋa, ken peti ɲengen taxuy. Wala, gelli ga simmana ken noxu ɲa nanti telenŋonte n balaxu ɲani, ken peti toŋi de. Wala, yimme na hinu ku hay. Masalan, yaxaru hilli wa an ke maxa, an da wujinen kerdi ŋa ra banan be suy, comme an ke na jamanin palle, an da wujinen kerdi ŋa ra banan be suy. Donc, ke bane di forfait ŋutu bakka di. A da xaso forfait wutu. Kerdin kutte ŋa, donc a da ɲi haju ŋa. A wa n ken xilli, a wa digamu WhatsApp ŋa ma ke a he. Ke bane wujinen kerdi ke, xasu hilli, xasu sikki dangi. An ga toxoni, wujinen kerdi ke nta xaso ɲaana téléphone xondi. An ga ma utiliser su, i wa wutu bakka di. Be su wa ken tu. Donc, a ra xasu hilli ma xasu sikki ɲa, a ma tanda salamu alaikum, a ma n xira ho. Ma kota i ta haju i gora i ta da n xirina ken kanda ta da téléphone kutu. Est-ce que an ke mara la, an na xawa na kerdi wara katta ke ŋa. Ku yeti hilla sam to, sere be ga na la hina dula samani ta, soro ŋa hi gabe miri nanti telenŋontaxu, telenŋontaxu here. Hinu hilli wara i go n batte, hi go na ŋa ɲaana xaxantaxu ɲini, walma hi go no ŋa ŋa dabarini tuwan balaxu ɲini. Sere be hajun ta ŋa, an da har setu lini ŋa, an ta tinanda salamu alaikum. A do ke yimme nda setu, a sete da ɲi, a ga yan xasu, a ga ma ŋari lini ŋa. A wa n xilli har an ga ma connecté, a wa n xilli nanti da misan sunu ŋara ŋa, walma i haman xibare i da n pitu. Comme i go ke ga ra ko moxon be, parce que i go ke ra ko nanti yaxaru hillani maxa. I wa kerdi ndengeni suyi. Digame li moxondi, ŋa ma sanko a digamundi. I wa kerdi ndengeni suyi, mais bane wano ŋani, ke ɲani ke xantana. Mais yaxarin pana ke gelli gelli a ga ma ro wani nan kunduwa. I ke ga ma misan si ŋara yi, an ta misan si ŋara. Waxatu ni mi ga na ri misan sunu ŋara yi, a ra yi bito mani me ɲaana, a wa sete lini ke na ɲa xanti ke misan sunu terin kara digame teni jabi. Ta yigo i watunte ɲa n gira i nan daga. I da xasu tummiya ɲa watten noxondi, har kota bane kota mi ke xirini kuɲi nanti n kina, an jangirante ɲa n giro i de, terin ke nan pitu. Alla kota su ga di yaxarin pillandi ke ma ga ra misan sin xiya. I ga na dalla i ga ma misan sin terin ka, a wa kerdi ŋuta wi xilli appel direct ŋa, a wa tin ti da n kuɲa n paten moxo. A ku ɲimme do Alla naxa sere ŋa ku katame. Gelli sere be ga miri nanti ke ni telenŋontaxu ɲa, ti bari manda ke wa n xilli, ke nta n xilli, tana kerdi ŋari su, ken peti telenŋontaxu yi de. Hinu hillana ra n batte tuwan balaxu walma xaxantaxu. Ke ŋa ke ken peti telenŋontaxu. Donc digame ke giri do axi ke misan si ɲa batte. Ay me digame, a watunte ɲa n giri yaxaru hilliya. A watunte ɲa n giri nan daga. Xasu tummi a wa watten di. Yaxarin pana mara xiri kota bara ma misan si wara nan tan paten nan kam. Bane ke Alla kota su ga ri ille ŋa na kare. Ma ga ra misan sin xena kuɲi. A ga na hama sete lini ŋa wa xilli appel direct ŋa na kuɲi. Bakarina Akaba TV. Bakarina Akaba TV.